פרק כ"א, פרק כ"א, לעצטע מאל האט מען געזען אז אליהו הנביא האט, נישט אליהו הנביא, לעצטע מאל האט מען געזען אז אחאב האט געהאט א גוטע תקופה, געוואנען אפאר מלחמות קעגן קעגן ארם, מיט די געוואלדיגע הצלחה, ממש הרג'נען 127 טויזנט ארמיים אין איין טאג, איז ער אהיים געגאנגען סר שר וזעף, פארוואס? ווייל ס'איז געקומען צו אים א נביא, און דער נביא, די גאנצע מעשה, האט געבעטן זיין חבר זאל אים אנהאקן די ביינער, און דער חבר האט נישט מסכים געווען, און א צווייטער האט מסכים געווען, יא דו געדענקסט די מעשה, ער האט געזאגט, ער האט געזאגט פאר אחאב, יא, די עבירה איז געווען אז ער האט געלאזט, ער האט געלאזט די קעניג לעבן, און ממילא בעצם ארם, אחאב האט פארשטאנען נאכדעם אז ס'איז געווען א גרויסע failure בעצם פון זיין זייט. ויהי אחר הדברים האלה, יעצט וואס איז די אחר הדברים האלה? איז אין די נבואה האט אים די אייבערשטער געזאגט, עס האט זיך געענדיגט והיתה נפשך תחת נפשו ועמך תחת עמו, און רש"י זאגט דא אז דאס איז די trajectory וויאזוי מען גייט זען אז אחאב טאקע האט גע earned דורך א גאנץ לעבן פון פון עבירות און עבודה זרה און שפיכות דמים האט ער זיך גע earned זיין זיין מיתה. מען וועט זען די מעשה נאכדעם וועט מען זען אויב ס'איז connected צו די פריערדיגע מעשה. ויהי אחר הדברים האלה כרם היה לנבות היזרעאלי אשר ביזרעאל אצל היכל אחאב מלך שומרון. אזוי זיצט קיינער נישט. okay, ער וויל גיין, so זעץ דיך, וואס איז כרם איז אזוי, נבות, נבות האט געוואוינט אין יזרעאל, יעצט אחאב האט נישט געוואוינט אין יזרעאל, אחאב האט געוואוינט אין שומרון, יעצט אבער אחאב האט געהאט, אזוי ווי יעדע קעניג האט, האט א summer home און אזא home און אהער א home, so אחאב האט געהאט א פאלאץ אין יזרעאל, און לעבן די neighboring property האט באלאנגט פאר נבות, נבות האט דארט געהאט א כרם, און אחאב האט זייער שטארק געוואלט האבן די כרם, וידבר אחאב אל נבות לאמור, תנה לי את כרמך, געב מיך דיין כרם, ויהיה לי לגן ירק, און איך וועל עס איינפלאנצן, איך וועל עס מאכן א גארטן. פארוואס? כי יקרים אצל ביתי, איך האב שיינע botanical gardens, איך האב שיינע botanical gardens און איך קען באשטיין. ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו. אם טוב בעיניך אתנה לך כסף מחיר זה. זאגט ער אזוי, איך וויל מורא'דיג שטארק האבן דעם כרם. איך וועל דיר געבן וואס דו ווילסט. דו ווילסט, דו ווילסט א כרם? איך געב דיך א כרם וואס איז א בעסערע כרם פון דעם. דו ווילסט געלט? איך קויף עס אפ פון דיך פאר full market value. וואס דו ווילסט געב איך דיך. געב מיך דעם כרם, איך מוז עס האבן. פארוואס דארף ער עס האבן? ווייל ער קען נישט move ן זיין פאלאץ, right? so האט א פאלאץ, ער וויל botanical gardens לעבן דעם, ס'איז דא אן existing property, ער וויל עס האבן. דו ווילסט געלט, איך געב דיר געלט, דו ווילסט, געב מיך עס. ויאמר נבות אל אחאב, חלילה לי מה' מתתי נחלת אבותי לך. איך וויל נישט הערן וואס דו האסט צו זאגן. חלילה לי מה', נישט פשט אז איך וויל דיך עס נישט געבן ווייל ווייל די offer איז נישט גוט. די offer איז נישט מיין די פראבלעם. ס'גייט מיך נישט אן. חלילה לי מה', ס'איז נישט ס'איז נישט personal צווישן מיך און דיך. ס'איז נישט קיין געלט, ס'איז נישט דאס. ס'איז sentimental. דאס איז דאס האב איך געירשנט, ס'איז א נחלת אבותי, ס'איז א שדה אחוזה. דאס האב איך געירשנט פון מיין טאטע, פון מיין עלטער זיידע, און עלטער זיידע. גוטע קשיות. פאר די קעניג קען מען אלעס דאס. איז איז זאגט ער אים בשום אופן, און נישט נאר ער זאגט אים בשום אופן, נישט פשט איך געב עס דיך נישט, ער זאגט ס'איז א חטא, כאילו חלילה לי מהשם, חלילה מהשם מיינט אז ס'איז בכלל נישט between me and you, חלילה מהשם mean ווי קען מען בכלל מעלה זיין אזא זאך על הדעת, דאס איז נישט, דאס איז נישט א, איך קען דיך עס נישט געבן סתם אזוי. דאס איז עפעס וואס איך האב נישט קיין רעכט עס אוועקצוגעבן, ווייל דאס איז, ווייל אונז האבן גערעדט דערפון אין די שיעור פון רות, אז אין ארץ ישראל א מענטש זיצט אויף א קרקע, עס איז נישט פשט, עס איז נישט real estate, א מענטש זיצט אויף א קרקע זיצט ער אויף אויף די נחלה וואס די אייבערשטער האט אים געגעבן, די אייבערשטער האט געגעבן פאר זיין זיידע ווען ער איז ארויסגעקומען ממצרים, און ער האט עס איבערגעגעבן פאר זיין זון, און ער האט עס איבערגעגעבן פאר זיין זון, די נחלה איז א חלק פון די people. און דאס איז א פעלד ווי דיין זיידע און דיין עלטער זיידע און עלטער עלטער זיידע זיי האבן אלע איינגעפלאנצט, זיי האבן אלע אריין, דאס איז די identity, זייער heritage איז interconnected מיט דעם. ס'איז דא א געוויסע מצב ווי איך זאג פאר א מענטש, איך ווייס נישט צו טויש דיך דיין לעצטע נאמען. יעצט okay, בעצם לעצטע נאמען קען זיין נישט אזוי דאס, אבער ס'איז דא אמאל א מענטש האט האט א געוויסע דאס פון פון ווער אויס לוי? פון אויס פון ס'איז טיפער, איך מיין ס'איז אנדערש, ווייל אויס לוי און אויס כהן קענסטו זאגן איז א religious זאך, דאס. ס'איז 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 religious אבער ס'קומט פון דעם אז דו ביסט מתכחש צו דיין גאנצע existence. וואס איז רבי שאול'ס טון מיט סטראקעס? כ'ווייס נישט. ווייל דא דו betray סט דיין טאטע. וואס? קא משמע לן אז נישט. meaning, ס'איז א חטא, מ'טאר עס נישט טון. איינער וואס האט נישט קיין געלט האט נישט קיין געלט. desperate times call מעג מען זיך פאר sell sell א person is allowed to sell himself to slavery also. אבער יא, אוודאי וועגן דעם קוק אריין אין די פסוק אין פרשת בהר, ווי ווייט די תורה גייט אז גאולה תתנו בארץ, איז גאולה תתנו בארץ, יובל מיט מיט גאולה, איז דא מצוה גאולה, או דודו ובן דודו, די גאנצע זאך דארט, ס'איז זייער א, ס'איז א וויכטיגע important part פון מכירת הארץ איז גאולת הארץ. יעצט, דאס זאגט דאס זאגט נבות פאר אחאב, נבות זאגט פאר אחאב, stay in your lane, הער מיך אויס, אלעס פיין וואויל גוט, אבער עד כאן. דאס איז נישט, דו קענסט נישט דא אריינרעדן מיין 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 heritage, מיין ירושה דא, פיין. וואס איז זייער אינטערעסאנט איז, וואס איז אחאב'ס reaction? יעצט, איך פרעג דיך guess, האסט דאך נישט קיין ספר אפן, וואס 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 טוט אחאב? יעצט מען דארף פארשטיין ווער אחאב איז. אחאב איז איינער וואס וואס human life, ערשטנס איז ער עובד עבודה זרה, ער האט אריינגעברענגט עבודת הבעל אין כלל ישראל, ער איז א רוצח, ער האט געהארגעט אלע נביאי השם, אים בשליחות פון זיין ווייב, ער האט נישט קיין שום דאס. יעצט וואס איז זייער אינטערעסאנט איז, די גאנצע conversation איז א מאדנע conversation, איך וואלט expected אחאב זאל, קומט אן מיט א טרעקטער, נעמט אראפ די gate, טוישט די שלעסער און finish, יעצט איז מיינס, קענסט שרייען, קענסט טון, קענסט מאכן וואס דו ווילסט, מלך פורץ גדר, קען טון וואס איך וויל. אחאב קומט און בעט רשות, ער offer ט, okay, so דו ווילסט זאגן ער וויל זיין אין די, ער וויל שפילן, פיין, שפיל פיין. אבער יעצט וואס ער האט דיך געזאגט לויב מיט דיין אלע, וואס טוסטו יעצט? ויבא אחאב הביתו סר וזעף, יא, סר וזעף, סר וזעף, גזירה שווה, קיצור, קומט אהיים סר וזעף, על הדבר אשר דיבר אליו נבות היזרעאלי ויאמר, לא אתן את נחלת אבותי. meaning, אויך ס'איז אינטערעסאנט אז די פסוק דרוקט אויס די נקודה דא, אז ער האט פארשטאנען פון דעם אז ס'איז גארנישט דא וואס ער קען טון וועגן דעם. ווען איינער קומט און זאגט איך הער מיך אויס, איך קען באשטיין זיך צו געבן, אבער מיליאן דאלער? ער ווייסט דאך אז די מלך, די מלך קען מען מעלקן, יא, ס'איז דאך דא א דאס, ער וועט נעמען any price, פיין, דארט קענסטו אהיימקומען אויפגערעגט און דו גייסט טראכטן וואס דו גייסט טון, דו גייסט יא געבן געלט, נישט געבן געלט. אחאב איז אהיימגעקומען, דאס איז בכלל נישט געווען די נושא, נבות האט נישט גערעדט אויף דעם, אחאב אחאב קומט אן בעצם ווי א baller, יא, אחאב קומט אן, נעם דיין פרייז, געלט, א כרם, וואס דו ווילסט, איך געב דיך בעסער, אלעס בעסער. נבות זאגט, דאס איז בכלל נישט די נושא דא, געלט איז נישט קיין נושא. ס'איז נישט נוגע, נחלת אבותי, לאמיך אפ, איך גיי בכלל נישט אריין מיט דיך דארטן ווי דו ווילסט גיין. און דאס זאגט די פסוק, די פסוק זאגט אז אחאב האט דאס פארשטאנען וועגן דעם ווען ער איז אהיימגעקומען בייזערהייט, איז ער אהיימגעקומען בייז אויף דעם וואס ער האט געזאגט לא אתן לך נחלת אבותי. so יעצט, וואס איז געשען? ער איז בייז, וישכב על מטתו ויסב פניו ולא אכל לחם, he threw a tantrum. ער קומט אהיים, ער לייגט זיך אריין אין בעט, ער עסט נישט, ער רעדט נישט מיט קיין מענטשן, מאכט א hunger strike, דרייט זיך ארום די אנדערע זייט פון די בעט, יא פארשטייט? ויסב את פניו, ער ליגט נישט אין בעט די וועג, ער ליגט אין בעט יענע וועג, ער face ט די וואנט, יעדער קומט אריין, no, דאס איז די מעשה, ער רעדט נישט מיט קיינעם, ער עסט נישט, ער שפילט ברוגז. און די פלא איז, נעם ארויס א gun און שיס דעם נבות אין קאפ, א מורא'דיגע. עס איז זייער אינטערעסאנט. וואס איז זיין פלאן? נאכאמאל, ער האט געהארגעט טויזנט נביאי השם? ער האט נישט געברענט צו הרג'נען מענטשן. ער דארף answer? דו קענסט א מלך וואס גיבט answers? ווער גיבט answers? ווייל אונז דינען מיר יעצט די בעל, דינען אונז די אייבערשטער איז אונזער די די דאס. ס'איז זייער אינטערעסאנט. so ס'קומט דא אריין, אחאב קומט אריין, יא, again, אחאב קומט אריין, ער הייבט אן די טאג אין א גוטע mood, ער הייבט אן די טאג אין א גוטע mood, ער גייט באקומען די כרם ווייל קיינער זאגט אים נישט ניין. דאס איז אייביג, יא? ווען מענטשן אין די position הערן א ניין, איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע מראה to behold. וועגן ס'דא מענטשן וואס זענען נישט צוגעוואוינט צו הערן ניין, און ווען זיי הערן ניין, איז עס, דאס האט אונטערגעשלעפט די carpet אונטער זייער גאנצע existence. גארנישט. די זעלבע tantrum, די זעלבע זאך. איז דא, איז דא א tantrum. איז דא געשען א tantrum. יעצט קומט די ווייב, יעצט קיינער קען נישט רעדן מיט אים, ער איז דער קעניג, ער איז דא א baby, מ'קען נישט רעדן מיט אים, וואס וויל ער סך הכל? אביסל botanical gardens, נישט כאילו ווער ווייסט וואס, ער וויל אביסל א שיינע גארטן. קיצור, קומט איזבל, יעצט ווען איזבל קומט אן ווייסט מען אז דאס גייט נישט ווערן בעסער, right? so ותבא אליו איזבל אשתו ותדבר אליו, מה זה רוחך סערה ואינך אוכל לחם? וואס עסטו נישט היינט? וואס איז דיין שלעכטע mood? וידבר אליה. און ער זאגט איר אזוי, כי אדבר אל נבות היזרעאלי ווען איך האב גערעדט צו נבות, ואומר לו תנה לי את כרמך בכסף, או אם אתה חפץ אתן לך כרם תחתיו. איך בין אנגעקומען צו נבות און איך האב אים געזאגט, געב מיך, איך קען דיך נישט געלט, אדער דו ווילסט עפעס אנדערש, איך געב דיך אנדערע כרם. ויאמר לא אתן לך את כרמי. אינטערסאנט, ער איז נישט מדגיש די, ער איז נישט מדגיש די, די, די virtue אין די, אין די, אין די טענה. ווייל, ווייל בעצם איז דא א ריכטיגע טענה מצד הצדק. נאכאמאל, ווען איינער זאגט פאר א קעניג סתם אזוי לא מיט אן אלף, ס'איז א חוצפה עצומה. אחאב, ווען ער זאגט עס איבער פאר איזבל, גיבט ער איר בכלל נישט די legitimacy פון נבות'ס argument. ער זאגט אים, איך האב געזאגט ניין. איך האב געזאגט יא, ער האט געזאגט ניין. און אין אנדערע ווערטער איך קען גארנישט טון, איך בין stuck. עס איז זייער אינטערעסאנט again, אחאב איז זאגט פאר איזבל ער איז stuck. יעצט פארוואס איז ער stuck? וואס אינטערעסאנט איז אויכעט, לאמיר זען די מעשה נאכדעם ווען מיר דאס, וואס איז איזבל'ס reaction? ותאמר אליו איזבל אשתו אתה אתה תעשה מלוכה בישראל? זאג מיר נאר די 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 ביסט קעניג? באמת? די? כאילו די די act סט ווי א קעניג? זי רייסט אים אונטער אז יא כאילו די קענסט נישט די קענסט ניטאמאל באקומען א כרם וואס די ווילסט, א קעניג ביסטו די קענסט command ן troops, די קענסט נישט באקומען דיין דיין neighbor ס כרם, הע? קענסט גארנישט טון, איז די ביסט נישט קיין קעניג דאס דאס נישט קיין קעניג. קום, שטיי אויף, אכול לחם, עס ברויט, וייטב לבך עס פילן בעסער, אני אתן לך את כרם נבות היזרעאלי, איך וועל deliver ן. יעצט איך האב שוין געזאגט אז אויב מען קוקט אין די פסוקים זעט מען אז ווי שלעכט אחאב איז, און אחאב איז זייער שלעכט, און ער גייט צאלן א פרייז פאר זיין שלעכט, איזבל איז שלעכט אויף א גוי'אישע אופן. אחאב איז א שלעכטע איד. א שלעכטע איד ווי שלעכט ער איז, האט זיינע, האט זיינע, האט זיינע guilt און האט זיינע limits און האט זיינע זאכן, איזבל איז א שיקסע. און איזבל קומט דא אן, און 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 איזבל זאגט, הער מיך אויס, יא מאן, נשמה, צידונים, זי איז דער וואס האט imported, זי איז דער וואס בכלל מאכט אים, זי, די גאנצע עבודה זרה וואס אחאב האט געדינט איז געקומען וועגן איזבל. זאגט איזבל, איך deliver דיך די זאך. דו עס. אין אנדערע ווערטער, דו גיי, וואס איז די מעשה? לאז אים אהיים גיין. דו, זאגט זי אזוי, הער מיך אויס, דו גיי, דו גיי עס, consider it, consider it done. איך וועל שוין care נעמען. Okay? So, so איך, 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 איך וועל עס care נעמען. Consider it done. וואס טוט זי? So זי טוט צוויי מורא'דיגע מורא'דיגע moves, וואס אוודאי מען practice ט נאך עד היום הזה, און לאמיר זען, ותכתוב ספרים בשם אחאב, ותחתום בחותמו, זי נעמט דעם זיגל, דריי זאכן, ערשטע זאך איז, מען נעמט די רבי'ס זיגל, און מען שרייבט בריוון בשמו, דאס איז די ערשטע זאך. Again, די key דא איז, לאמיר זען די עצה. ותכתוב ספרים בשם אחאב ותחתום בחותמו, ותשלח ספרים אל הזקנים ואל החורים אשר בעירו היושבים את נבות. ס'איז זי געשיקט פאר די local government דארט ווי נבות וואוינט, פאר די זקנים, די חורים, meaning זיי זענען די שרים, די זקנים, זי האט זיי געשיקט בריוו מיט א royal insignia, מיט די royal זאך, א בריוו, וואס שטייט דארט? שטייט אזוי, ותכתוב ספרים לאמר, קראו צום, רופט צאם די עולם אויף א emergency crisis, והושיבו את נבות בראש העם, שטעל אוועק נבות דארט, והושיבו שניים אנשים בני בליעל נגדו. און so basically וואס זיי טוהן איז אזוי, נעם נבות, רוף צאם די עולם איז דא א crisis, מען דארף די גאנצע עולם אין city square, דאס איז א צום, צום מיינט לאו דווקא א fast, צום מיינט א צאמקומעניש, אזוי ווי צומת הגידין, so צום מיינט א צאמקומעניש, נארמאל איינע פון די זאכן וואס קומט זיך צאם איז א fast, ממילא הייסט א צום א fast, אבער א צום איז א אסיפה, א א א ווי מען וואלט היינט גערופן א אסיפה? איך רעד דאך פון א אנדערע ווארט. יא, וואס האט מען יענץ גערופן? אסיפה! א כינוס, א כינוס. So עס הייסט א כינוס. So, מאך א כינוס, און שטעל אוועק אויף די stake, basically, אויף די guilty stand, שטעל אוועק, נאכנישט קיין stake, יא, ס'גייט זיין, basically זי זאגט, זי זאגט מאך א show trial. מ'גייט דא מאכן א trial, שטעל אוועק נבות בראש העם. ברענג פאלשע עדים, והושיבו שניים אנשים בני בליעל נגדו, שטעל אוועק צוויי פאלשע עדים, ויעידו לאמור זאל זאגן ברכת אלהים ומלך, דו האסט געבענטשט, יא, בלשון הגנאה, דו האסט געשאלטן, אלהים ומלך. און וואס איז אויב איינער טוט אזא זאך, פארשטייט זיך ויוציאו את וימות. ווער איז אלהים? וואס? אלהים קען זיין וועם דו ווילסט. וועם איז ביי דיך הייליג, דאס איז נישט קיין נפקא מינה. ס'איז ביי וועם ביי ענק אין שטאט איז הייליג זאל עס זיין, דאס איז נישט קיין נישט נוגע. די point, די point דא איז מאכן א show trial. ויעשו אנשי העיר הזקנים והאחרונים אשר יושבים בעיר כאשר שלחה אליהם איזבל, מ'האט אזוי געטון, הער, כאשר כתוב בספרים אשר שלחה אליהם אזוי האט מען געטון. קראו צום והושיבו את נבות בראש העם, והביאו שני אנשים בני בליעל וישבו נגדו ויעידו אנשי בליעל את נבות נגד העם, און מ'האט געזאגט לאמור ברך נבות אלהים ומלך והוציאו מחוץ לעיר וסקלוהו באבנים וימות. וישלחו אל איזבל לאמור סקל נבות וימות, און זיי האבן עס געטון, mission accomplished, ער איז טויט. דאס איז די שליחות וואס זיי האבן צוריקגעשיקט צו איזבל. קומט איזבל ויהי כשמוע איזבל כי סקל נבות כי סקל נבות וימות, ותאמר איזבל אל אחאב קום, ראשית כרם נבות היזרעאלי אשר אמרת לך בכזב כי אין נבות חי כי אמת. די פלאן, און מ'האט עס געטון, און מ'האט געשיקט איזבל א שליח און מ'האט עס געטון, איזבל קלאפט אריין ביי אחאב, זי זאגט אים קום ירש'ן עס, יעדער איינער ווייסט אז דא א rule אז אז דעם איינער וואס ווערט געהארגעט ביי די קעניג, ביי די מלכות, איז די מלכות ירש'נט אים, די government ירש'נט אים. וואס האט ער געטראכט דער נבות? נבות האט נישט קיין opportunity צו טראכטן, אה, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, ווארט, ווארט, ווארט א second, לאמיר גיין ביז די פיי. ויהי כשמוע אחאב כי מת נבות, ויקם אחאב לרדת את כרם נבות היזרעאלי לרשתו, דא קומט א פרשה, okay? ס'איז מורא'דיגע cliffhanger. אחאב, אונז בלייבן מיר דא א second, ווי אחאב walk ט אריין יעצט, ער גייט נעמען possession פון נבות'ס כרם, דארט גיימיר אים לאזן שטיין א מינוט. okay, so וואס איז די מעשה סיכום? סיכום איז, אחאב האט א meeting מיט נבות. נבות זאגט, לא יעלה על הדעת, חלילה לי מהשם, it's not between me and you, ס'איז between מיך און די אייבערשטער, between מיך און מיינע זיידעס, ס'גייט נישט געשען for no price אין די world. אחאב, סארווער זאב, ער גייט אהיים ער בלאזט, ער בלאזט. קומט איזבל, וואס איז פשט דו עסט נישט, וואס איז דאס? זאגט ער די מעשה. יעצט איזבל offer ט נישט, ווייטער צום צווייטן מאל, איזבל, איזבל אליין offer ט נישט אים צו הרג'נען. וואס מען זעט דא איז אז די מלכי ישראל האבן געהאט limited power. ווי שטארק power זיי האבן געהאט, ווען ס'איז געקומען צו זייער. They could not get away with murder if they couldn't blame it on politics. אז ס'איז דיין personal כרם, איז קיין, די עולם גייט נישט justify ען אז אחאב קען הרג'נען טויזנט נביאי השם. אבער ער האט אן excuse. דיין פערזענליכע כרם no way אין די world, קיינער וואלט אים נישט מוחל געווען און איזבל האט אויך געוואוסט. איז די חילוק צווישן אחאב און איזבל איז, אחאב האט אויפגעגעבן, און איזבל איז געווען א crook, meaning און איזבל איז געווען א מרשעת. so אחאב מצד עצמו האט אויפגעגעבן, ער איז געווען upset, ער איז געווען אנגעבלאזן, whatever, he would have gotten over it. איזבל האט געוואוסט אז זי קען אים נישט הרג'נען outright, what did she do? האט זי געמאכט א show trial. מאכט א show trial, אבער הער א גאונות! זי געמאכט די show trial און זי האט נישט געזאגט פאר אחאב וועגן דעם, דאס איז key, דאס איז די צווייטע זאך וואס you know dictators און dummies וואס basically דאס איז די דאס איז די prototype, די prototype וואס מען טוט איז אזוי, מאך א show trial אבער די קעניג זאל נישט זיין involved, דער וואס דארף נישט זיין involved, די רבי זאל נישט וויסן וועגן די גאנצע מעשה, מען האט געמאכט גלאז אין די מקווה, די רבי זאל נישט וויסן, די גבאים האט עס געטון, יענער האט עס געטון, קיינער ווייסט נישט ווער האט געווארפן די אייער. אז עס איז clean, אחאב איז clean, אחאב איז באמת clean, דאס איז די קונץ פון איזבל, דאס זי האט נישט געזאגט פאר אחאב קיין ווארט פון די גאנצע פלאן, וועגן דעם זי האט געבעטן פארדעם די רינגל, זי האט געזאגט געב מיך די רינגל איך וועל קענען מיט ווען וואס, ס'איז בעסער דו ווייסט נישט. און דאס איז צוויי brilliant זאכן וואס זי האט געטון, ווייל סוף כל סוף אחאב קען דא אריינגיין אין די כרם און ער ווייסט טאקע נישט, ער ווייסט באמת נישט, דאס איז די beauty, ער ווייסט טאקע נישט, דאס איז שיין, ער ווייסט נישט, און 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 און, ער ווייסט נישט, ער פרעגט, אה בסדר, אבער ער פרעגט, don't ask don't tell, פרעג נישט קיין שאלות, don't ask questions you don't want the answers to, ער פרעגט נישט. ס'דא איין שיטה אז ער איז געווען א פעטער פאר אחאב, אפשר דאס מאכט אויך so ס'קומט אים ירושה. איינס עס קומט אים ירושה, אפשר וועגן דעם האט ער אים נישט געוואלט הרג'נען. איך הער. יא, אבער איך מיין די פשט איז סאך גלאטער אזוי. ווארט, אונז גיימיר נישט אהין גיין. דאס איז נישט, דאס, לאמיר, לאמיר, וואס איז נוגע פאר דיך, עמער נאך זעהן. ערשט לאמיר זעהן דא וואס די זאך לכשעצמה. פיין, יעצט, so דאס איז צוויי points. so, מ'האט געמאכט א show trial, און אחאב קומט אן בעצם. מיט clean ע הענט, ער האט גארנישט געטון, און ער walk ט אריין אין דער כרם, for all he knows, ווייסט וואס איז געשען, פונקט נאר וואס איז אוועק, ער ווייסט נישט וואס איז געשען, ער וויל נישט וויסן, right? so וואס געשעט? ער walk ט אריין אין די כרם, ויהי דבר השם אל אליהו התשבי לאמר, דא קומט אליהו הנביא צוריק, קום רד לקראת אחאב מלך ישראל אשר בשומרון, גיי אראפ צו אחאב'ן, הנה בכרם נבות אשר ירד שם לרשתו, ער איז יעצט אראפגעגאנגען ירש'נען אין כרם נבות, so basically אחאב גייט ארויס פון זיין פאלאץ אין שומרון לאמיר זאגן, ער גייט ארויס, ער איז אויפן וועג, ער גייט גיין, בשעת אחאב איז אויפן וועג באקומט אליהו הנביא א message בנביאה, meet אים, meet אים there, meet אים there ווען ער קומט אריין. ודברת אליו לאמר, כה יאמר השם, הרצחת וגם ירשת? דאס איז. סתם נייגער, די נביא האט געוואוסט פון די מעשה סתם אזוי פארדעם? די נביא ווייסט אלעס וואס ער דארף וויסן. וואו קומט דאס אהין? יא. ווי דען? הרצחת וגם ירשת? נישט נאר דו האסט געהארגעט, איז דאס די סיסטעם מיט וואס מען ארבעט דא? הרצחת? אזוי ארבעט עס? הרצחת דו האסט גע'רצח'עט און דו גייסט אויך ירש'ענען? נישט גענוג אז דו האסט אים גע'רצח'ט דו האסט אויך גע'רצח'עט? ודברת אליו לאמר כה אמר ה' במקום אשר לקקו הכלבים את דם נבות ילוקו הכלבים את דמך גם אתה. דארט ווי די הינט האבן געלעקט זיין בלוט, וועלן זיי טרינקען דיין בלוט. און אליהו הנביא האט אזוי געטון. ויאמר אחאב אל אליהו, המצאתני אויבי? כדי. אחאב defend ט זיך דא. אחאב זאגט אה. כאילו מיין שונא, יא, האסט געטראפן א פלאץ זיך צו פארלייגן אויף מיך. אחאב בעצם קומט מיט א מורא'דיגע innocent גישה. המצאתני אויבי, אה, פיין, ברוך השם, האסט געטראפן עפעס צו שרייען. דו זוכסט צו שרייען, דו ביסט אויפגערעגט. ויאמר, מצאתי, פיין האב איך געטראפן. יען התמכרך לעשות הרע בעיני השם. התמכרך מיינט, ווי מען וואלט היינט געזאגט, you sold your soul to the devil. און דאס בעצם איז די תירוץ פון אליהו הנביא. אליהו הנביא זאגט אים ארויס, איך בין נישט צו מיט א גאנצע garbage ווי דו גייסט יעצט שפילן דא. דו האסט יא געוואוסט, האסט נישט געוואוסט, איין זאך, you sold your soul to the devil. That's it. דו, דו האסט גענומען, דו האסט גענומען דיין, דו ווילסט זאגן דו ביסט innocent? דו ווילסט זאגן אלעס? גערעכט. אבער דו, דו ביסט אין בעט, quite literally, יא? meaning, דו, דו ביסט, דיין גאנצע דאס, דו, דו, דו שפילסט שווארץ. איז די, ביי די תורה, ביי די אייבערשטער, די אייבערשטער קען דיין גאנצע game. איז דו זאגסט דו האסט נישט געוואוסט, האסט נישט געזען, די גבאים האבן עס געטון. די גבאים. אונז ווייסן מיר אלע ווי אן דיין זיגל וואלט גארנישט געקענט געשען. אונז ווייסן מיר אלע אז אן דיין הסכמה וואלט גארנישט געקענט געשען. אונז ווייסן מיר אלע אז ווען נישט דו שפילסט א געוויסע game צו trigger ען איזבל וואלט אויך גארנישט געשען. איז אין אנדערע ווערטער אזוי, דו האסט געוואוסט אז דו קענסט בעצם גארנישט טון. און דו ווילסט האלטן דיין הענט clean, האסטו געגאסן זיין בלוט אויף א אנדערע אופן. אבער בעצם כלפי די אייבערשטער איז א נפקא מינה צו דו ווייסט צו דו ווייסט נישט, ס'איז א נפקא מינה צו דו האסט געשיקט outright צו דו האסט נישט געשיקט outright, ס'איז די זעלבע joke, ס'איז הרצחת וגם ירשת. אין אנדערע ווערטער אין הימל קויפט מען נישט דיין גאנצע garbage. פארוואס? התמכרך לעשות הרע בעיני השם, און וועגן דעם הנני מביא עליך רעה, וביערתי אחריך, און איך גיי דיך אויסמעקן והכרתי לחם משחית מקרבי הארץ ובישראל. איך, די אייבערשטער. ונתתי את ביתך כבית ירבעם בן נבט וכבית בעשא בן אחיה אל הכר אשר השחתת והבטחתי את ישראל. וגם לאיזבל אמר השם לאמר, הכלבים יאכלו איזבל בחיל יזרעאל, מען גייט איר אויפעסן, המת לאחאב בעיר יאכלו הכלבים, המת בשדה יאכלו בשמים, די אלע פסוקים איז שוין געווען אפאר מאל בירבעם בן נבט, בעשא בן אחיה, אפאר מאל האט דער אייבערשטער איבערגעזאגט ממש די זעלבע נביאה verbatim, און דאס איז אז די הינט גייען דארט עסן, אין די פעלד, און די פייגלעך. הא? ניין, ס'איז הינט כפשוטו, זיי האבן געפייגערט און זיי. וואס? ער האט עס געזאגט אויף ירבעם בן נבט. המית לאחאב בעיר יאכלו הכלבים המית בשדה יאכלו בשמים, ניין, אויף ירבעם בן נבט האט זיך אחיה השילוני געזאגט. רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני השם אשר הסתה אותו איזבל אשתו. דאס איז די key, אחאב בעצם, דאס איז דאס איז וואס איז אזוי אינטערעסאנט און איך האב עס מסביר געווען לעצטע מאל, ווי שטארק די נביא וויל מאכן אחאב א bad guy, די נביא כאילו קען help himself און אים defend ן at the same time. און די נביא רעדט אויס אז ס'איז נישט עכט אחאב, איזבל האט עס געטון צו אים. יעצט again, צו ס'איז at the end of the day אויב ס'טוישט עפעס, ס'טוישט א געוויסע, ניין, meaning אזוי, end result טוישט עס נישט ווייל ווייל innocent מענטשן זענען געשטארבן און כלל ישראל האט געדינט עבודה זרה, ער האט געמאכט א חורבן אויף כלל ישראל. נאר ס'טוישט אז די נביא פילט אז מ'דארף defend ן אחאב. ווייל ס'איז נישט אים. ווייל ניין, סוף כל סוף עס איז דא א געוויסע extent ווי מ'גייט דיך כאילו excuse ן אז ס'איז נישט עכט דיך, ultimately אויב דו if you carry responsibility ווייל דו האסט התמכרת לעשות הרע, איז אויב אזוי איז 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 די you carry the responsibility. Okay בעצם ווי זאל מען stop ן? קען זיין ביז כ"ב. וואס הייסט ביז כ"ב? ווי איז כ"ב? אה דא. פיין. ויתעב מאוד, דאס איז בעצם די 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 קלאגע קעגן קעגן אחאב איז אז לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני השם אשר התאותה איזבל אשתו. ויסב מאוד ללכת אחרי הגלילים, מ'איז געגאנגען געפערליך מיט די עבודה זרה, terrible, כי כל אשר עשו האמורי אשר עשה השם בני ישראל, נישט אזוי ווי ירבעם בן נבט, ביי יעדע אנדערע קעניג ביז יעצט שטייט ער געטון א רע אזוי ווי ירבעם בן נבט, דאס איז געווען די באר, ביי אחאב איז די באר נישט ירבעם בן נבט, ביי אחאב די באר איז די גוים, אזוי שלעכט איז ער, איז אזוי שלעכט ווי די גוים, אונז האבן דאס נאכנישט געהאט, ער איז אזוי שלעכט ווי די גוים, ער איז נישט אזוי שלעכט ווי ירבעם בן נבט, ער איז ערגער ווי ירבעם בן נבט. אין אנהייב אין פרק י"ח שטייט אדער פרק י"ז, פרק י"ח שטייט אז ויהי בעיני כל עס איז געווען גארנישט פאר אים צו גיין אין די חטאים פון ירבעם בן נבט, ער האט געטון גראבע עבירות, ער האט געטון א בעל עבודה זרה, עכטע נביאי הבעל, געפערליכע געפערליכע עבירות. ויהי כשמע אחאב את הדברים האלה, ויקרע בגדיו וישם שק על בשרו ויצום וישכב בשק ויהלך אחאב איז אויס, עס האט אים געהארגעט, ער האט געהערט אזא זאך ער האט תשובה געטון. ויהי דבר השם אל אליהו התשבי לאמר הראית כי נכנע אחאב מלפני, האסט געזען אחאב האט תשובה געטון? יען כי נכנע מלפני, לא אביא הרעה בימיו ובימי בנו אביא הרעה על ביתו. דאס איז הפלא ופלא, דאס איז ווייטער אויף די כיוון. עס איז אזוי אינטערסאנט אז ער האט תשובה געטון און די אייבערשטער האט עס אנגענומען. און דו קענסט זיך פארשטעלן וואס דאס מיינט יעצט ערשטנס אזוי. ניין, נאכאמאל, ביידע גייען שטארבן, און ביידע גייען צאלן א פרייז, נאר די, נאר, נאכאמאל, זיי ביידע גייען צאלן א פרייז, זיי ביידע גייען שטארבן מיט א מיתה משונה, נאר, נאר, די, די אלע, די אויס, די גאנצע crisis וואס גייט קומען צו בית אחאב גייט געשען די נעקסטע דור, נישט ביי אים. אבער וואס איז, again, דאס לייגט צו נאך א, א part פון אחאב'ס, די complexity פון אחאב'ס דמות, איז אז מ'זעט אז אחאב איז, איז נישט די אחאב איז נישט די גרויסע שלעכטע מענטש וואס מ'האט געמיינט ביז יעצט, אחאב אחאב לאזט זיך פירן basically, מיינט אזוי, אחאב האט נישט קיין backbone, אזוי זעט אויס, און א געוויסע, און זיין ווייב שרייט אים אן, אה, ווערט ער אזוי, אליהו הנביא שרייט אים אן פארקערט, טוט ער תשובה, ווייל זעסט אפילו אויף הר הכרמל האט ער געלאזט די גאנצע מעמד, ער איז געזעצן ביי די גאנצע מעמד פון הר הכרמל, ער האט געוואטשט ווי אליהו הנביא שעכט מיט זיין אייגענע הענט 450 נביאי הבעל, און האט גארנישט געטון. so, ער איז די ultimate פוסח על שתי הסעיפים, די ultimate! די סיבה פארוואס אליהו הנביא האט גענוצט די לשון איז עד מות עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, ווילאנג טאנצן ענק אויף צוויי חתונות, ביז ווילאנג אם השם יהיה להם לכו אחריו אם הבעל לכו אחריו, די ultimate דוגמא פאר דעם איז אחאב. וועגן אחאב, איין טאג גייט מיט איזבל, און ווען ער איז צו שטארק דערשראקן טוט ער תשובה, וואס איז בימים נישט ניין, ס'געווען א common phenomenon דעמאלטס אז זיי האבן נישט געוואוסט. יא אבער איך זאג אז פארוואס זאלסטו defend ען דעם מענטש? בעצם איז א מענטש וואס מ'וואלט נישט געדארפט איך איך זע אז א געוויסע מהלך דא אין די נביא אז מ'וויל אים מ'וויל ארויסברענגן אז אחאב נאכאמאל ווען ער גייט שלעכט ווען ער איז זיך מתמכר איז נישט דא ערגערס פון אים ווען ער איז מתמכר בהסיתו איזבל אשתו איז נישט דא ערגער פון אים אבער דו זאלסט וויסן אז ער נישט גוט, ער נישט גוט, אבער די גויאישקייט, meaning די גויאישקייט אין justice, די גויאישקייט אין עבודה זרה, דאס איז גוי, דאס איז א איד, א נידעריגע איד, אחאב איז נישט, אחאב איז א נידעריגע איד, ער איז נישט קיין נידעריגע גוי, איזבל איז א גוי. You can see it in his character ווען ער איז אריינגעקומען אין די צימער בלאזן פשט איז ער האט מסתם געוואוסט די joke ביז איזבל געקענט אים ווייל ער קען די גאנצע שפיל. איך ווייס נישט ער טראכט אבער, איך ווייס נישט ער טראכט אזוי, דאס וואס איך זאג, דאס וואס איך זאג, ס'איז דא א חילוק צווישן א שלעכטע איד און א שלעכטע גוי, א שלעכטע איד לאו דווקא טראכט אין יענע direction, ער גייט נישט אין יענע direction. פיין, איז לאמיר, maybe we'll revisit some of וואס מ'האט יעצט געזען און מ'וועט צוריק קומען.